Sari kaham kajani subscriber tai hokbar khlainai taku bukoksang tini 9 February 2024 sarik babai jeng biti wathiri nani bagi nongkhar layu eba phung babai nongkhar layu belai phung babai tamani bagi himale fungicide insecticide ji kono biti jeng sari babai tai phung babai rimani na kaham ni saklai jago naijom nai rokbai naikani khaini rokbai department ni borok bai ingka jeng tini tabor sarik babai apel bufangno insecticide tai fungus biti rilainai tamani bagi himale bobo barnani sapakha February mas paikane bobo barsa barnai barnani changnai sini Tripurani nokbar bai ani u apel lung semani simi punung jagi tongo tamani bagi himale Tripura apel kai do manno thai do manno success do ongno obono nai chomoi nai le nani bagai jung nai chomlai tonglai chatiok lai tonglai engke phaidi takusong video na besi kolak layoi bitiri lainani chenglai chu fungus bitiri lai tonglai naidi chikom tete machine baisam ucuk buri mano tola buri mano just nozzle na kisa yak sabai mothori mano nozzle na kisa mothori nani se iko nozzle na kisa mothori laine sang mothori laika iko na kuchuk rok panang bai ka jotoni kuchuk haina hai nozzle na taisa tight kari nai gana tu bunan bagai Friday taku song kajani subscriber song kajani hokbar khlainai taku buku song sini Tripura wo apel bufang kai doman nei kai nai jamani siaba belaikan kutuk kai khabo belaikan kirima singsa kai na bu musu tamo bemar haf boto tamo ni sasina ne angje rungmani bisingo to scab root rot black spot early blight chi tongmani fruit rot chi tongmani angje simani bisingto abo bepang na habo bemar bepang na habo se laikane biti wati kabang nango kia bayar ngo fan nango jora ni bisingo ria hingga tai bukiri masinta tabu go apel lungni blai chokrai phai thangnai blai chokrai phai ka hinga na bo barnani chengnai ani ulunga variety tongo honeymoon 99 Indian variety tarpor tong anna patarni Dorset golden pattern amo hot climate area wo hamoi kai jamani kiaba busuk je ham no busuk je ong no busuk je masa no abo to saime ya jora no sawano jora kok sawo nagira jora ang bai bahai ke kok sa Tripura ni water na te yoi bahai ka ano suba jora nagira no siaba kebang ma video nung mani tongo apel kai layoi Tripura Kashmir khaka Kashmir hai kasak apel nugjagi tongkha siaba borok na sana musoko Tripura government si Kashmir nikok Tripura what to be mayako Kashmir hai Tripura apel thairi mayako sung sanaile saboba Kashmir hai ka apel thai tongina sung busuk ratui naikani khlaika busi jaratui chatiok khaba sung chatiok maki belai ka hamong khaba dapak sapai manso khaba maya kabang ma karon tong
Taman bagi Himalaya ha porikha khlaina nango hawa tama tama bemar habjak tong hawa tama tama boni chathai masai yaungi tongka hawa krini bagai erpore boni bufangni training pruning kobangma tong boti rongno naikani khlaimani poresi sung kisa kisa kaham khlai mane hinai chonglai fiaba naikani khainani jora kobang nango kobang bufang kai kai hinkle tai sina bonang fiaba phaidi kai rija khaba nailayano bahai klai apel thairiman apel bemar kori khaiman obo nailayano sung tama hinkaba jora kisa kisa mano hinke bufang wafa bai tongo hinke sakni bakhabu tongthogo bufang wafa kok sana reng hinke belai khano jora bo parlai ri mano padi hinka sing haina haini relai nai ani first year ni bufang obo bisisa khonjago bufang bisisa khonka bisisa khonma bai ni fiaba bubar tong bufanga bukhri tong ani nungma bai angchat yongma bai ani o apel lungo tabo jara tu root road ongmani ang bufang phangni mathangka tabo tai phangsa thangani hini chongi tonga tai phangsa thangano abo biskama nukjagi tongo tai phangsa naide iko obo root road ongmani fiaba obo thangnai buinsekam blai chokre beka ya pangpan thangnai obo root road ongjagi kono watini somoyo obo blai chokre bai thangna bona kaham ke yarung ro suwi jaga sewi kaimani sung obo kobangma treatment khaimano sini trichoderma abo bai khaimano chemical bithi bai khaimano jani ganao je man thongmani je kaham ka bidi ka samung tangi man mani boni bisingti sung obono treatment khaimano tabo sung fiaba saklainya nango je department aro sung jara jara thanglainya nango soringlainya nango hai akele apel bu phangle sung Tripura wo kaham ke thairi manano hini chongya ba bagan nai thok ongan hini chongya tamani himka boni hani ph bu kaham ka sunani nango taklai tani ph mission chikinte tongman bobu nostongi thanga tabo tama khai hai aduba tabo tama kobangma gaping tongi ko pesa replant khaija kobangma gaping tong tau phaidi chung bukhri rok nai lai nai bithi rite toi bukhri rok nai lai nai bahai ka bukhri ong abo horimon 99 variety India was namjak mani bobo khoroksa rungkhaya ni bisingo serengte khlaite katala kaisa apel bufang sanamai mangkha abo belai khan tongthoni kok omai kai kisan sumonji buhaina thaichu phangsa khlai mangkha yang horimon sharma buhaina apel kaisa khlai mangkha belai khano abo bolai jagi tonga tabo saimeya chini Tripura ni nai chomoi nai kani khaine rok department ni borok beskango katal apel do khlaiman Tripura ni bagai hot climate ni bagai ba India ni se apel Pusha Institute apel da khlaiman no grapes rok to tongo Pusha Institute ni aro Pusha ni thani wo apel phia ba tong hinoi saime ko chung faidi hingka video log nai kha chung beskanga bubar bukhri ongi tongmana nai boro bukhri ongi tongkha yang beskanga thanglaiano
mo bufang ongka ani puila root rot ongmani bisingo mathangi manmani bufang nadi yarung sapaite bufang bedek poronto sapaipe keiko suk jara tei fia babono mathangi narigi mangka taklai kisa makhang ferka bukri botongo iko bukri kaham ke naidi bukri iko bukri kaham ke naidi iko bukri aro botongo bukri aro fia basung tai kaham jaga bukri nai lenai tabo jong bukri kotor nai lenai iko naidi bukri kotor serai naidi iko bukri kotor omo bar nai omai ka jong kabangma bukri nai man bufang kotor ro khadi yang thang lai nai mo pruning ro kaham ka khlai ja bufang jeto kaham klai tori maya kaham klai sari maya kaham klai bithi wathi buchi yani bagai bona kulum kasani tisai maya boni bagai ko bukri nogi tangkha ko bosogo bukri takle barma bangnai omo bukri obutang tangsa bukri engka sing saiman laika bahai ka apel bukri bangi tong na apel jodi thayo engka obo batang tangsa fiaba bedek ঠিক মতো করি obo সেমানো বেলায় বেমার হামমানি বাকি ব্যাপক বেমার নিবরণ কোনো রকম খাই কিসে তিসারি দ্রুপ তাকলাই বনে আর হার্ট প্রুনিং অং নাই থাইসা থইনো বাথাক ফানো ইকো বুখরি কবাক নাইদি বুখরি ইকো ও বুখরি মাংসি ও বার নাই বেলাই নাই থকা বার নাই আইদে বাতাকো হিংকা আপেল বু ফাংনা সং বেলাই কবাং বিথি মারো ফাঙ্গিসাইড নি 10 দিন পর মারিও 10 দিন পর মারিও নাইদি কব अबा नि सेकेंड बुफां रूट रट अंगमानि मथां जाग माने अब बेलाय के सिकिसा खाइ मथाक जाग माने इको तब हारान का तब तैसा और बॉडी पेस फुल जाग नाय हाइना हाय और बॉडी पेस फुल जाग नाय अमा तै हाइना हाय बिथि रिजानाय यारंग बिथि रिजाग नाय हाइकाय बना ट्रीटमेंट खाइ जाग नाय फाइदि ताको अमा आनारा खपलेन कताल बना बुसले नारायणानि बागै थांसा बसा सेरि माने बसलै नि बागै सानलाय माने बाथाय थाइसा बागजाग माने बसलि कलसा गाहाम तंग माने अब मासिं हाप्ते मान माने बाहायगा जाने मांखा अबनो ओ खखलेंबा मै मासिं अबनो नेक्स्ट आनि बागान पुङै थांनाय खखलें गाहाम हिंजागो इंका फाइ ताको बुखुक ताई बिसि लगरिलिया ani cikon tete apel lung apel bagan ani nokla gana ni apel lung abo kokwanji bai angina hinjago anginar bagan apel thaisa thuiso thaika hinke hoito ba pakha tongtho kongnai hinei kaijamani phia batawo ratoi tongthangnai sle belai kha kosto mani tongkha omole barna iko taisa punuk siwana bukhari taisa kaham ka punuk siwana bukhari iko bukhari hain hai hambai roi khajani subscriber tai hokbar khane taku bukusuna koloma jafarai tini ni video oran mothagirika hambai